Mae casgliadau ailgylchu yn newid ym Mro Morgannwg. Mae'r newidiadau'n cael eu cyflwyno'n raddol, gan ddechrau gydag ardaloedd gwledig y Fro, yn Arbari, ac yn gorffen gyda Phenarth, Dinas Powys, Scilly a'r Cyffiniau. Bydd eich ailgylchu'n dal i gael ei gasglu'n wythnosol, ond byddwn yn darparu cynnwysyddion newydd, ac yn gofyn i chi wahanu rhai o'ch eitemau i'w ailgylchu i mewn i fagiau a chadis gwahanol. Nod y newid yw gwella ansawdd y deunyddiau rydyn ni'n ei casglu i'w ailgylchu sy'n well i'r amgylchedd a bydd yn ein helpu i ailgylchu mwy yn y Deyrnas Unedig. Mae hyn hefyd yn cyd-fynd ar dull a gynghorir ar gyfer Cymru gyfan gan Lywodraeth Cymru. Bydd eich bag oren ar gyfer ailgylchu eich holl gardfwrdd, fel bocsys cardfwrdd, cartonau wyau, tiwbiau papur toiled, bocsys grawnfwyd, bocsys pastanedd, papur brown a phecynau cardfwrdd, fel y rhai sy'n dod gyda ffotiau iogwrt. Fflatiwch y bocsys os gwelwch yn dda, a thorri unrhyw gardfwrdd yn ddarnau llai i sicrhau ei fod yn ffitio yn eich bag oren. Peidiwch â rhoi Tetra Paks, fel cartonau sydd ffrwythau, llaeth neu gawl yn y bag hwn os gwelwch yn dda. Mae'r eitemau hyn wedi ei leinio â phlastig, a dylech ei rhoi yn eich bag glas ar gyfer plastigion a chaniau. Bydd eich bag gwyn ar gyfer ailgylchu eich holl papur, fel papurau newydd, cylchgronau, amlenni, papur wedi ei falu mewn symiau bach, llythyrau a phapur argraffydd. Yn anffodus, ni allwn dderbyn papur lapio yn eich ailgylchu mwyach. Mae angen rhoi hwn yn eich bag du yn hytrach. Bydd eich cadu llwyd ar gyfer ailgylchu eich poteli a jariau gwydr. Gwagiwch a rinsiwch yr eitemau hyn cyn ei rhoi yn eich cadu os gwelwch yn dda. Hefyd, tynnwch unrhyw geiadau plastig neu fetel a'i rhoi yn eich bag glas ar gyfer plastigion a chaniau. Bydd eich bag glas ar gyfer ailgylchu eich plastigion a chaniau, fel eich poteli nwyddau ymolchi plastig, fel poteli siampŵ, cyflyrydd gwallt ac ewyn bath. Poteli nwyddau glynhau wedi ei gwneud o blastig, fel poteli canydd a poteli a chwistrell. Poteli diodydd plastig, fel poteli llaeth, dŵr a diodydd ysgafn. Cynnwysyddion plastig, fel tybiau ffrwythau, potiau iogwrt a chynnwysyddion teisennau a muffins. A chartonau a cheuadau take-away plastig, fel bocsys a cheuadau take-away Tsieineaidd. Gallwn dderbyn plastigion o unrhyw liw, ond du a brown. Rhowch plastigion du neu frown yn eich bag du ar gyfer eitemau na ellir ei hailgylchu os gwelwch yn dda. Bydd eich bag glas hefyd ar gyfer eich aerosolau gwag, fel chwistrellu diaroglydd, caniau diodydd metal, fel caniau cwrw a diodydd ysgafn, tiniau bwyd metal, fel tiniau ffa pob a chawl, ffoil a chartonau ffoil glân, a Tetra Paks, fel cartonau sydd ffrwythau, llaeth a chawl. Gwagiwch a rinsiwch bob eitem cyn ei rhoi yn eich bag os gwelwch yn dda. Hefyd, gwasgwch unrhyw boteli yna rhoi'r ceuad yn ôl arnynt cyn rhoi'r eitemau hyn yn eich bag. Defnyddiwch eich bag glas presennol ar gyfer yr eitemau hyn. Os oes gennych fwy nag un o'r bagiau glas, yna fe gewch ddal ati i'w defnyddio i ailgylchu plastigion a chaniau ychwanegol. Os nad oes bag glas gennych ar hyn o bryd, fe gewch gasglu un o fannau casglu lleol, fel llyfrgelloedd, neu gallwch gysylltu â ni. Byddwch yn dal i allu ailgylchu eich gwastraff bwyd fel arfer. Y cwbl sydd angen i chi ei wneud yw leinio eich cadu cegin gwyrdd gyda bag gwastraff bwyd, a rhoi eich gwastraff bwyd ynddo. Gallwn dderbyn gwastraff bwyd wedi ei goginio neu'n amrwd, ond peidiwch â rhoi unrhyw ddeunydd pacio yn eich cadu. Pan fyddwch angen gwagio eich cadu, clymwch y pen a'i osod yn eich cadu gwastraff bwyd cloadwy y tu allan. Pan fyddwch ar fi'n rhedeg allan o fagiau gwastraff bwyd ar gyfer eich cadu cegin, clymwch un o amgylch handlen eich cadu bwyd cloadwy y tu allan ar eich diwrnod casglu, a bydd ein criwiau yn gosod rholyn newydd o fagiau wrth ei ochr. Gallwch hefyd gasglu bagiau o'ch llyfrgell leol neu o ddepor Alpe yng Ngwenfo. Byddwch hefyd yn gallu ailgylchu eich gwastraff gardd yn yr un modd ag arfer. Rhowch eich gwastraff gardd yn eich bag gwastraff o'r ardd. Yna ei roi allan gyda'ch cynnwysyddion ailgylchu eraill. Rydym yn darparu casgliad bob pythefnos rhwng Mawrth a Thachwedd, rhwng Rhagfyr a Chwefror,
fe gewch galw a gofyn am gasgliad os bydd angen un arnoch. Cofiwch, mae yna rai eitemau na allwn eu casglu i'w hailgylchu ar hyn o bryd. Mae'r rhain yn cynnwys bagiau plastig, heinau fel heinen lynu, seloffen, ceiadau prydau parod a ffotiau iogwrt, deunydd lapio bwyd neu fagiau wedi wneud o blastig ar gyfer bara a chaws, bagiau ffrwythau, llysiau ac eitemau salad, sglodion a llysiau o rhewgell, a deunydd pacio amlbecyn creision a diodydd ysgafn. Pacedi bisgedi, pecynnau losin, a bagiau neu becynnau siocled, swigod lapio, y bagiau parseli plastig a ddefnyddir i ddanfon nwyddau, pecynnau creision, pecynnau bwydydd babanod a bwyd anifeiliaid anwes, diodydd sydd ffrwythau a reis meicrodon, plastig du neu frown, fel potiau a thybiau, pecynnau swigod plastig gwag, hynny yw, y deunydd pacio plastig a ddefnyddir ar gyfer tabledu a chapsiwlau, brwsys danedd a thiwbiau pas danedd, raseli a llafnau rasel, cwpanau coffi a diodydd ysgafn take-away intro, bocsys pizza take-away a deunydd lapio o'r siop sglodion, papur lapio, hancesu papur, papur cegin a thyweli papur, polystyrene, gwasarn anifeiliaid anwes, tanwyr nwy gwag, lludw tân a gwydyr wedi torri. Lapiwch unrhyw raselu a llafnau rasel a gwydyr wedi torri yn ddiogel os gwelwch yn dda. Rhowch yr eitemau hyn yn eich bagiau du a byddwn yn eu casglu bob pythefnos. Fe gewch roi hyd at 2 fag du allan bob pythefnos. Os ydych chi'n cael trafferth cyfyngu'ch hunan i ddim ond 2 fag, cysylltwch â ni i drafod eich anghenion os gwelwch yn dda. Gallwch hefyd ailgylchu amrywiaeth eang o ddeunyddiau yn eich canolfan ailgylchu gwastraff a cartref leol. Pan fyddwch yn ymweld â chanolfan, bydd angen i chi ddod â rhywbeth i brofi eich bod yn byw ym Mro Morgannwg, enghraifft eich trwyddederi neu fil cyfleustodau. Cofiwch ddidoli eich eitemau i'w hailgylchu i'r cynnwysyddion cywir, gan mai dim ond eitemau na ellir eu hailgylchu y cewch eu rhoi yn y sgip gwastraff gyffredinol. Ceiwch y ceiadau ar eich holl gynnwysyddion a'i rhoi allan cyn 7 y bore ar eich diwrnod casglu. Dim ond ailgylchu a osodir allan mewn cynnwysyddion a ddarparwyd gan Gyngor Bro Morgannwg y byddwn yn gallu eu casglu. Peidiwch â defnyddio unrhyw fath arall o fag plastig i gyflwyno'ch ailgylchu os gwelwch yn dda. I ddysgu mwy am ailgylchu ym Mro Morgannwg, cysylltwch â ni. Ewch drawyn gwefan www.valeofglamorgan.gov.uk/ailgylchu. E-bostiwch ec1v@valeofglamorgan.gov.uk neu ffoniwch dim 1446 700 111. Mae eich ailgylchu'n gwneud gwahaniaeth mawr ym Mro Morgannwg. Diolch yn fawr.